Hide goar ni di mata ama, goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh goar itu di barbaria, amen, matang yang mahita. Ida huru dengan nanyo na masyarakat na marbagas, jalan arur na sida mangido pasu-pasu, atong saya tatak mana sida di bagasan asing roham, pasu-pasu jalan rambut na sida marhide-hide pakkamorongin. Rajai mana sida marhide-hide todi barbaria. Asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardongan sarebe na sida ini. Tangi homa tangian nanyo alani asilo kolong di roham. Amin. Tuhan Mahamu. Nasian anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hata dari mata semua usaha di lasni rohata di pangasumasuon perbugasan di yanakun ni Juliana di Jonathan kita soi dohot Orwana Alenta Sidonga tersurat di Kolose Dudulu ayat 10 di dok semua masih pauneonian jala masih sadu sama hamu jupa marpakurangi nasada dopak dengan nah Ilahi majaha masih pauneonian jala masih sadu sama hamu jupa marpakurangi nasada dopak dengan nah ima sahana di hamu manamin anamin hinahulungan di bagasan Kristus Yesus ganuk taduhudi ulawan pamasumasuan perbugasu sisokonon nomor lapatan secara tanian berita saluhutna asagabe keluarga nama masroha keluarga na berbahagia nasida muse dua katiki na mamiru ido tanian ni suhu parana ido tanian ni suhu marpuru jala ido tanian tasaluh alai di perdalan ni ngurutta di hasianganon di pasunggulut lo tu kita di tengah-tengah di parmurutta gabung dan adong jolma nasim purna itu ngatongan di parmugon. Ganukbo marhalubian, alai ganukbo laos marhakurangan. Alai itu di pardalani ulu keluarga sepada ulu cupang akka hamaulong. Dan ikut naruban ni nasida musye tuakatiki namamihu. Keluarga nama Rasulullah nasida dia rupata jalan keluarga si hadia kepada induk nakin masih pemurnian.
Alanido itu ngatungan pangulun di keluarga ikon pangalago na masibaw na unianido na ikon halumur na siya asa buhay hingga magdala sa luna jala buhay gabi une na hurat une na kingani atuari makatay no kami na siya na dua ay buharo partu pangamunik ko na siya dili kamu pasupang ilok na siya matulong tao jala buharo partu pangamu unik ko alay di pagdala na tulong ni gudang doa ka nama sa nagilus na siya di buasa buhay musipaka majalo pas-pas berbagas mandok sedario didok panguli buncu ibana ina ya ho buasa ulo ho di kutubur sini tongo au memang berek buncu ibana ina saruban alasan dasida na buncu na masih berek na sida jalara buncu alai di tonga-tonga ni habuncu ni pasti do adon kahakaleo alai nana buncu na sida bahen nasib agak na sida bah rumah tangga alai mau tunjuk pakahakaleo ni alai mah dok masih boni apa itu saling menopang ala di pangatusiun di hadis kinota tari mau turun di rumah tangga hidup berumah tangga itu bukan hanya keinginan semata manusia alai misteri pada gosoma masuk kelas jadi masyarakat alai berumah tangga ya ulang gosoma nah lirik masih ada, lirik menangkawat alai rasa rumah tangga puasa masa kasih semua dia misteri itu rumah tangga ini dan orang keinginan di rumah ini alai pada kali ini alai dulu kan masih ada tuari suami adalah hanya tertinggal dari seorang istri dan Tuhan sediakan dalam hidup dan istri adalah hanya tertinggal bagi seorang suami alai ini dan saya cuma benar dia itu tidak tadi alai itu alai membangun komunikasi yang sehat cukup tegas berdalam komunikasi naringgan teman-teman di panggung masih ubah jalan masih pukulan so nayok kedua-dua masih amin-amin dan benar so bapak negau jalan masih tukul-tukulan semua surat di Rubiah menuju pengalaman na so itu dengan panggung di keluarga na pasti cuma pengalaman na rasiluha na dami itu kata-kata panggung Presiden ala lima gabi satu mahita na kimandok gabi keluarga na rasiluha na Presiden keluarga nama dalam seorang itu nggak tahu di panggung gabi las maruhani naturasna las maruhani akasi sokokna marbida keluarga nama las lokai kita juga bukan manusia yang sempurna ketika pasangan kita memiliki kekurangan sebaliknya juga kita pasti memiliki kekurangan alam hidup masih dosa dalam jumpa bapak kurangi nasihat maksudnya yang harus benar yang supaya maka sulit itu panggung makasih betul-betul hari masih papan turun harga itu kan panggung tak usah turun nama siapa loban turun nama siapa lima mulu kamu gas masih mau niat itu di panggung musik mereka sama masuk kurang tak masuk ke sana mau kasih tak masih mau niat jalan masih satu jumpa tanpa kurang nasa ada rumah jangan berlaku di sana keluarga tapi berlaku di sana hukum nak akan persawaran dan teman-teman masyarakat nanti dia mau tak kasih tabui masih malunia mau tak kasih tabui masih dan dosa lupa tanpa kurang nasa ada rumah nana merdani sematanya
naing marbagas. Alayak tama halak Kristen marbagas songo si Pilipino. Atau tangyo kau majolo hatan ni debata taringot turuhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen. Dung ditok pa debata jor mai pidok ibana ma. Kang dinggan sasara bawai putung. Kubahen ma di bana sada buru-buru pangurubi di bana bahen akuk na. Akuk ni didok Tuhan Yesus. Ganuk na paulakon na niulina. Ia soalan ni namar mainan na palakukot cato. Pangalak do na namabuan na sirangi. Atong na pinadong ni debata dang jadi sirangan di cawa. Songonod do didok debata tumaway. Hamu akabawa hahulungi hamu mapagdiutang nabi songong Kristus na makahulungi kuyay jalan namang lehod dirina humukuksak unang muruk hamu do panasida jalan ikong mardoha hamu madongani nasida sangat mahin hamu nasida songong dongan paniyang bihamuan nasurasuda songong oto didok halan di bata tuan kahulur diuloyak kabaropuang mahawanabi songon panguluina di Tuhanin ay bawaido ulo ni partihutan songon Kristus ulo ni hujay ikobotor orman toman magdongan halap puho toho harimahon ni tordi parang ini buru-buri iman arga di jolo ni debata duho di jolo ni joma atong songon agka na marparangehon hatan debata mahamu sumuluk kon para sirohaw duho habasaro duho hasirekon iroha mahamu masih pauniuniam maham dohok masih asia-asia saluhut riting niroha muruk rimas panonggahio dohok pangicahioni daho masih kamu alai dibijang ni saluhut nai masih hagolongam maham aido rahuk-rahuk ni nasun dengan dungi dame nasiat debata ima mangarazai di bagasan rohamuna jala saluhut na binahemuna marhide-hide hata manang papahinam toktong may marhide-hide guar ni Tuhan Yesus asa ibadah mangarajay rohamuna dohot ulaw muna atong nunga dibigi hamu hata ni dibata tarimut turuhut ni pardongan saripiyoni na manukumon waing jumulo diho ale pangori Jonathan as kasoit ulo doho makazongjok di jolo ni dibata na ubodo salku doho di jolo ni akadongan na pudison nari pangido rohamdo si alenta si donga na nirimon gabe donga musaripe ulu doho makahulo ibana siya nasa roham doho mamlaon siya nasa gukum mut marparangiho parangina baria rakdo ibana na ulu doho mga jual-judo hagaleon na tungsura humurang parangina jalan asotupa paulahom manang tali konomu ibana paima disirang hamasiat kamu sogot molo nang sadaru hamang uloy saluhut nai dokma. Namanuk kumonang gihualay nang si Alenta si Tonga ngiririk ni si Jonathan Prasuit mahin dengan nasan. Na ulo doho makadongjok ko di jolo ni debata na bodo saluhut. Doho di jolo doan na pulison. Na di pangido rohando si Jonathan Prasuiton gabe sinodukmu. Ulo doho makahulo gimana siya nasa roham. Dohok marpangalahon na ture maradok po di bana. Dohok marparangihok parangin na bariya. Pabuah halak Kristek ko. Jalan na sotuba mahilolok ko. Manang tari korom ibana. Paima disirang hamatiak kamu sogut. Molo nang sadaro hamang uloy satu naik dokma. Sematkan cincin ini di jari manismu adalah sili tengah sebagai tanda cinta kasih kekal sampai selamanya. Kesematkan cincin ini Jonathan Prasuit sebagai tanda cinta kasihku yang kekal sampai selama-lamanya. Naposo di mata duau nama marinahon hatana Tuhan. Marhide-hide guar di mata ama anak dohot di porbaria do magdo.
na pinadung ni Bata dan jadi sirapun di Joma. Amin. Jala huma pasu-pasu siap di Bata ama anak nuhut ton di Purbalia. Di pasu-pasu jalan diramuti Tuhan di Bata ama. Sodaku Tuhan di Bata mabukina Tuhan jalan asih maruhana mi dah. Jika paku Tuhan Dewa Tama bukina Tuhan jalan kasar rumah damai nanti Tuhan. Amin. Mas pinasa mati. Biar ini di orang hidup Hamina, Ina, kalau pakai pada masyarakat itu kamu masih bekerja jadi kena bersama. Pas siapa yang mau pas atau nama itu saya kenang-kenangan di Hamina berarti deh hatan itu apa? Asal lihat madu di hatan selesai. Lalu bunyi pohon di Parulun Muna saat Rodi tiki akanan itu. Jadi itu sono yang itu Hamina. Lalu masa usia las markamunan las markakan kerjanya asal orang masuk di upasa asa saat sulus satu sapian upasa kami hatan itu saat madu tu gabi Parulun Muna di sekian pari kenang-kenangan lau kesatan semua ini. Oh
berpikir nomor 160 ayat saya guna hikmah dalam kelihatan. Pilihan di bata martang yang mahiran ali di bata manami na di barwa gijang hodo hararuan ne saluhut silio lehon na dengado nasau libasan na molimutus upasahat hai masian na nilomi tu kami pilihan nami tu ho sai jalom gebuap na hutus di jolom pasu mai jala ramot asa hubar hasiak kami pilihan on patipulhon harajaumu tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite hite todim asalam hutat dahami gudang siloliomi tu kami asalam kira-kira mandok mau lihat itu marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmah jamang ido ditangi yang hata patai Yesus Kristus Tuhan tolong ni rohani bata ama Tuhan parsauran itu di Maria Maha Musa. Amin.